Nyob zoo txog rau tsoom phooj ywg cov saib txhua leej txhua tus na, no kuv yuav coj nej los saib kev ua txog ntawm uas ncuav paj ntshaub, cov ntshaub uas peb Hmoob ib txwm muab coj los ua ncej laj kab ntawm cov paj na, coj los puab ncuav ua ncuav rau peb sawv daws noj saib noj ho zoo li cas ua li cas noj li cas na. Cov no yog cov paj uas cov ntoo ntshaub peb Hmoob ib txwm muab coj caug ncej laj kab na, peb yuav coj los tuav ua ncuav rau sawv daws noj na. Nws noj tau yam qab kawg kiag thiab. Yog li ntawd sawv daws xav paub no ces yuav tau caum kuv qab saib kuv lw thiaj paub na. Ua tsaug nej tau pab saib thiab txhawb kuv thiab os. Tuaj tuav ncuav, tuaj tuav hmoov nplej mus ua ncuav paj saub no. Tuav nplej ua ncuav paj saub na. Saib peb cov ncuav saub peb ua lab las li cas. Qhov co, qhov co nqhis dej, peb nchuav dej rau ces qhov co tsis nrov li, thiab qhov co cas pleev roj kom nplua thiab. Muab mas khev lev pleev kom nplua tib si. Los laus ces peb tuav lawm ces peb muab tshau kom ib nyuag mos zog mas rov qab tuav dua. Lub phiab me me neb txhob siv zog ua. Ua qaij tom ib sab thiaj tsis txeej. Ub, txeej tas li maj mam zog. Tsam tias peb tuav tas no txeej tas ces. Laus ces peb muab tshau kom mos zog. Os no yuav ua tau laus laus, ces koj muab tshau mos mos li no ces, mos no ces koj mam li muab cov paj ntshaub ntawd do xyaw ces mos mos lawm ces koj ua lawm ces nplaum ho qab qab. Ntse dej, ntse dej ces koj muab nab tas thiab paj ntshaub do rau ces koj muab ntse dej ces koj puab cuj ha. Paj ntshaub, cov ncej ntshaub lawv, es nws txi ib co txiv, nws txi ib co paj ces, nws txi ib co paj ces yus mam li ua qab qab ho ua tseem muaj ib tug yoov nyob hauv thiab lauj. Ua qab tsis tsawv cov nplog. Tshau mus tshau los laus laus. Tshau kom mas mas ua kom noj kom nplua npleev mas nyeem. Kom mas mas kom nplaum nplaum. Peb lub vab tshau mas dawb tas tas li. Peb ua ab ntsaim plig lawv muab ib qho, lawv muab ib qho txhuv nplaum tuaj ntshe lawv cov txhuv nplaum txhua txhua na. Es kuv muab ua txhua txhua thab qab, noj rub rub txij txhuv. Peb twb tuav los, peb tab tom yuav ua. Cov koj qhuas qhuas los. Ab ntsaim me. Muab do do tas no. Muab cov paj ntshaub no do tas ces dub dub na. Cov pem no tsis tau do, cov pem no dawb paug. Cov paj ntshaub yog cov nyob hauv hnab na. Dub dub li no. Hnub muab cub, ib pliag muab cub los ces dub dub. Txawm qab tiag. Ntse daws thiab. Rau cov dej. Mas tod koj thiaj tsis nco yom. Peb ua ua kom tes ntxawm nrov dej tes ntxawm nrov tsuag rau es nkom dej es leej tuav ib co los xyaw. Ua xyaw peb nplaum. Saib dej xws li ze. Laij yog. Laij. Ua laib cov zoo no. Puab yuav tag. Tej mas peb noj mas qab heev. Ua ncuav noj na, sawv daws los caum caum nrog kuv ob tug muam peb ua ncuav noj ua ke os. Ub. Ua laib cov tom lub tsu no. Tso cov tom lub tsu tom kawg. Mab lab hmo nplooj, nplooj yog. Sim no pom qab tsis noj. Tuav lam noj. Thaum nws kub kub no tes tsis ib tsam nws txias thiaj tes na. Pom qab xej na. Nyiam yau nyob tom noj noj qab tiag tiag. Qab tiag tiag. Tsaus ntuj kiag, peb ua ua tsaus ntuj kiag.